De sasde Stoop. Läfst du, waut du jleefst? Jleefst du, waut du läfst? Ooda läfst du, waut du jleefst? Waut moakt dän Unjascheet? Ekj jleew, daut es een sea groota. Haundelt sikj noch om daut Thema, waut wie ieescht hauden, en onse Vetwiewlunk. Un daut wie maunchmol nich mea weeten, un krakjt dit veleicht nich mea weeten, läw ekj, waut ekj jleew, ooda jleew ekj, waut ekj läw? Un een Problem es välmol bie ons, daut wie jleewen, waut wie läwen, ooda wie wellen jleewen, waut wie läwen. Un wie paussen onse Woarheit ooda ons Gloowen aun ons Läwen aun. Daut et toopaussen deit. Soo een kjlien bät, Hebräa 6, Varsch 1 un 2. Finj jie doa aun de Waunttofel? Jo. Daut sajcht, wan wie mol volkomen woaren. Ooda, wan wie mol no de Volkomenheit gonen. Stemt veleicht noch bäta. Un ekj jleew, soo aus wie dise Klauss nu aul Stoop fa Stoop sent wieda jegonen, un ekj hop, daut väle von junt haben waut von dit jekjräajen, een kjlien bät een Endruck jekjräajen, daut wie some von de Dinja nich aul aun een Dach beschekjen kjennen. Dee bruck wie verwoats to komen, to wausen doabennen en ons Läwen. Un ekj sie Zeugen von atelje von junt aul kloa, daut jie eene Freid jekjräajen haben, ooda een Licht jekjräajen haben, ooda whatever ekj daut nanen well. Un dan well ekj junt selfst loten wiesen, doa ekj nich aules sajen, oba waut ekj hia seenen doo, es, daut wie mau eemol en soon Dinkj kjennen eene deepere Ensecht kjrieen äwa waut werkjlich ons Ziel es. Un krakjt dit wudd ekj uk rutbrinjen, daut wie kloa haben, daut wie dise Stoopen no de Räj nämen doonen. Ekj weet, miene Mama, aus ekj gaunz junk wia, dan räd see aul maunchmol von, opp eene Lada must von unjen aunfangen opptokrupen. Wie kunnen nich von bowen. Must von unjen. Ekj hab sea kloa jelieet, daut enne Buarerie, en onse Jeltvewaultunk bruck wie von unjen auntofangen, hecht. Wie kjennen daut seenen, wan een Mensch doa woat huach aunjesat, dan es groote Jeläajenheit fa auffaulen. Oba wan hee sikj selfst een Grunt buen deit un daut doa oppschaufen, dan haft hee waut Fastet, wua hee steit, wua hee weet, wua hee es. Väle Menschen, dee buaren soo bosich, äare Beschekjen soo sea, daut see äa Management enne Buarerie verop sent. Dee moaken daut too groot, na mau eemol werkjt et dol, jo. Ekj wunda maunchmol, waut et em Jeistlichen es en ons Läwen krakjt. Läw ekj, waut ekj jleew? Ooda jleew ekj, waut ekj läw? Un ekj well junt bäta erkjläaren, waut ekj meen met dit. Wan du läwen deist, waut du jleefst, dan hast du een Ziel opp dien Gloowen jesat. Du moakst een Ziel, wua du han west. Wuarom? Wiels du jleefst aun waut Eewjet. Un wan wie nu noch well een kjlien bät kjikjen aun waut een Gloowen es, Hebräa Kapitel 11, doa rät et von, de Gloowe es waut gaunz Secharet un soont, waut wie nich seenen un doch jleewen. Soo, waut es daut dan? Daut es waut gaunz Secharet un daut, waut wie nich seenen un doch jleewen. Soo, wan ekj läwen doo daut, waut ekj jleew, dan go ekj, stal ekj mien Läwen no daut, waut ekj gaunz kloa hab un nich seenen kaun han. Daut es, wua ekj daut hanstal. Meist aus ekj daut Bilt latst molen deed von dän Ballon doa bowen, wua onse Jefeelen sent, un ons Dreeakj von Gloowen, waut opp de Woarheit es, daut sitt een sea feina, sechra Klotz, wuaropp wie Gloowen saten doonen, un doa bowen kjenn wie onse Jefeelen aunbinjen. Daut es, waut wie kjennen. Daut es krakjt daut selwje, wan du läfst, waut du jleefst, dan kjenn wie sajen, ons Jefeel doa bowen es, waut ekj jleewen doo. Ekj sat mien Läwen opp dän Gloowen opp, un de Gloowen, dee steit opp de Woarheit. Un dise Woarheit es something, waut du un ekj nich kjennen met onse Uagen seenen, oba daut hab wie gaunz kloa, daut es doa. Daut es, wua wie ons Gloowen opp saten. Wie sajen aula, wie jleewen aun Gott, Belew wie daut? Un daut es wada de Froag en ons Läwen: Ha wie kloa, daut de Dinja, waut de Bibel lieren deit, dee sent fa ons jeschräwen? Ooda ha wie daut nich kloa? Ekj frei mie, daut es miene Fru, daut de Klauss reed moaken, een Program reed moaken fa de Tweschentiet, wan wie dise Klauss nich haben. Ekj wudd junt daut aula jieren to belewen. Un uk met to moaken. Un doa haft see de Oppgow väl aun de Frues, soo daut see daut soogoa äwa Welt, äwa WhatsApp, Frues met dit methalpen, daut see soon Dinkj mol soo läsen, aus wan äa Nomen doa bennen steit. Un daut jeft een deepa Endruck. Un dit es een Dinkj, waut ekj die wudd metjäwen, daut du daut mol proowen deist. Wan du een Varsch läsen deist, daut du die doa nennämen deist. De Har, dee rät to mie, jo? En dise Varsch, daut mau eemol dach aun soon Dinkj uk, waut werkjlich sent, waut to doonen met, wan wie werkjlich jleewen doaraun. Soo, een kjlien bät mea von dit es de Vollkomenheit. Wie haben daut aul en de Klauss sea kloa jehaut, daut dise Wadajeburt, waut wie Samaria hauden, daut dee opp een kloaren Grunt stonen saul, nich bloos een formalet Dinkj es, nich bloos een Sistem es, wua wie bennen schaufen, wua wie bennen läwen. Daut wie werkjlich vom Grunt aunfangen. Un daut es krakjt waut wie nu wellen en dise poa Klaussen, waut wie nu haben von ons Grunt, woo see onse Glaubenserziehung, waut wie haben, wua wie äwa twiewlen, daut wie dee aum Grunt saten, daut wie nich mea twiewlen derwen. Daut well ekj noch eemol een kjlien bät äwagonen, daut wie werkjlich onse Radunk kloa haben. Daut wie nich twiewlen doonen, aus onse Radunk werkjlich es. Daut wie doa een kloaren Grunt äwa haben. Dan, wan du daut ieescht hast, wie wellen väl mol aulahaunt Dinja derchräden, aulahaunt Dinja trajchträden un aulahaunt, wie kjennen sajen, marriage counseling doonen un problem counseling doonen un dit fält to leesen, daut fält to leesen, jant fält derchtoräden, dit fält opptoriemen. Un wie sent emma noch nich bie de ieeschte Trap. Wie brucken dise ieeschte Trap, daut Numma eent to moaken, om daut wie kjennen wiedakomen. Ekj weet nich, aus ekj aul ea jesajcht hab en dise Klaussen, oba ekj haud mol eena, dee wull von sien Drinkjen loosjeholpen sennen. Un aus ekj am en Office haud un funk aun met am to spazieren, dan erkjläad hee mie, daut hee wenscht soo, wan hee von daut Drinkjen kunn loskomen. Un dan jinkj ekj uk nenn en dit. Okay, wan du west von dien Drinkjen loskomen, daut es sea scheen. Oba waut jeft die Krauft, doavon lostokomen? Waut hast du aul jeprooft? Un hee säd, väl Dinja nand hee opp, waut hee jeprooft haud, un daut wia emma nich jeschauft. Emma wada foll hee nenn en Drinkjen. Dan schluach ekj am dit väa, aus hee werkjlich de Radunk von Gott haud, daut hee sien Läwen mol haud Gott erjäft. Dan sajcht hee: "Nä, daut hab ekj nich un daut well ekj uk nich. Wan ekj mie well bekjieren, daut well ekj tus en onse Jemeent. Dise Städ well ekj daut nich doonen." Oba ekj feel mie hastich een bät soo, Mensch, waut kaun ekj dan nu doonen? Wan du nich de ieeschte Trap best, woo kaun ekj die dan opphalpen? Woo saul daut schaufen? Na, hee docht, daut Zentrum wia toom Menschen looshalpen von drinkjen, nich toom bekjieren. Well, stemt uk. Daut es een addiction center, wua Menschen von äare addictions loskomen. Oba wan ekj, ekj säd to am, wan ekj die werkjlich halpen well ut daut rut, hab ekj kjeen aundren Rot, daut es dise Krauft von Gott, waut wie brucken doonen. One Gottes Krauft looshalpen von drinkjen sitt mie schwierich. Dan säd ekj, saj ekj, jo, ekj wudd die veschiedne Rots kjennen jäwen. Du kaust aunfangen Chicle to kjeepen, ooda du kaust aunfangen Sot to knacken, ooda du kaust something else doonen, waut enne Städ es, daut es natieelich woa. Oba du woascht diene Sucht loos, woa ekj kjeen Rot fa. Soo, wie brucken en dise ieeschte Stoopen to nämen en ons Läwen. Un daut es waut ekj junt well sajen. Ekj wudd junt to roden, en jun Läwen dise Radunk von Hoaten kloa to moaken, om daut du kaust läwen waut du jleefst. De Gloowen opp dise Radunk von Jesus Christus, Vejäwunk, de Klauss hab wie aul jehaut, daut wie disen Gloowen faust saten doonen, un dan kjenn wie aunfangen to läwen waut wie jleewen. Dan kaust du em Gloowen em Jebäd gonen un diene Trubbels looswoaren, Heilunk to kjrieen. Daut es waut dan kost. Dan, wan du en dise Heelunk best, dan woascht du Rot kjrieen, waut to doonen met dit, un opp dän Grunt von dise Radunk. Daut es aula jebased aun dise Radunk. De Vejäwunk es doa. De Leesunk, Erleesunk von ons Sindaläwen, von ons Fleesch es doa. Un opp däm Grunt kjenn wie nu bäden opp eene Heelunk von daut. Un soo aus ekj latst haud von de Vejäwunk. Dan mau eemol, dan ha wie Rot, dan see wie, un wie kjennen sajen, nu kaun ekj vestonen, nu es mie daut dietlich, daut met vejäwen kaun ekj Dinja leesen. Wuarom? Wiels de Vejäwunk ha ekj kloa, dee es doa. Un daut es mien fausta Gloowen, dan go ekj no de näakjste Stoop. Un weet jie, wan wie doa sent, dan mau eemol woat ons daut Dach, dan kjenn wie seenen, wua wie gonen. Daut meent nich, daut wie nich noch woaren Dinja en ons finjen, oba dan kjenn wie verwoats gonen. Un dise Trap, dee wiest ons daut, dan best du bie dien Har aus een Leida. Wan ekj soo mien Läwen betrachte, dan saj ekj mie mol, de Kjieeren, daut es een junga Jung, daut dee dan noch eemol 6 Joa, ekj saj, ieeschtens neem ekj mien Har Jesus Christus aun aus een Erleesa, aus een Rada. Ekj wia vejäft von mien Sindaläwen. Oba ekj straucheld un straucheld noch fa 6 Joa met Reinjunk. Ekj kunn some von miene Dinja, waut ekj mie aunjewant haud, un waut eene Lost aun mie wia, wort ekj nich loos. Ekj kjamft met daut. Fa Stekja 6, 7, 8 Joa, ekj haud hia woat krakjt wia, waut ekj eene fresche, deepe Erfoarunk moaken deed. Un doa es, wua mie dise Heelunk, de Rot un Licht met eemol kloa wort. Un doa wudd ekj sajen, haud ekj dän Har fresch von nieem aunjenomen aus mien Leida. Oba doa wia daut bloos een Nootnäajel fa mie. Jo, wan ekj wada vesindicht haud mie, dan jinkj ekj wada no de Heelunk, ekj meen no de Radunk. Emma wada, emma wada must ekj no de Radunk gonen, no de Radunk gonen. Mau eemol, dan kunn ekj no de Heelunk komen. Un doa es, wua noch bät von miene jriese Dinja, wua ekj met kjamfen deed, dee wort ekj doa loos. Soo daut es waut passieren deed. Doa met eemol wia de Har mien Leida. Okay, woo wia hee mien Leida? Ekj fruach no am. Un Entscheidungen moaken, funk ekj aun to froagen no am. Nich bloos daut, ekj bood mie am aun. Hia sie ekj. West du mie brucken, whatever du mie en de Jobs dan brinjst, well ekj doonen, wiels du hast mie daut toopjefieet. Un daut selwje Joa kjrieech wie vea Junges no ons, waut tus bie de Heime nich foadich worden. Un wie fungen aun met dee to schaufen. Ekj funk dee aun, daut Heil to brinjen. Ekj funk dee aun, Kontakt to haben met an, nich bloos von buten, von bennen. Ver de vea Junges wajch wieren, kjrieech wie eene Mejal han, waut deep en Depression wia. Un ver daut aula derch wia, kjeemen see un fruagen, aus wie wudden no eene aundre Kolonie foaren methalpen. Un weet jie waut, de Jobs volkomen doa gaunz eent no daut aundre. Bloos wua ekj disen Har aus Leida neem. Un doa sach ekj daut, waut Gott fa eene Gow utdeelen deit, wan wie siene Jnod vellich aunnämen. Un dit es nich bloos fa mie soo, dit es fa aulem soo. Oba dit sent Erfoarungen, waut wie derch em Läwen jemoakt haben, wua wie gaunz kloa sagen, wan wie ieescht daut Läwen, waut wie jleewden. Un dise aulmajchtje Krauft. Oh, wie wie kunnen haben jesajcht, no, vea Junges, daut doo ekj nich. Eena rieekjt mie too, daut saul noch Trubbel. De gaunze Famielje wist ekj nich met een Jung. Un ekj wudd dis eenen nämen un noch eenen, noch eenen, vea Stekj soo. Dan wieren noch soone, waut opp de Gauss sikj toopstonen deeden un aule Dinja. Ekj weet vondoag nich, waut ekj mie äwajenomen hab, ekj weet, wäa mie daut gauf, daut wia Gott. Un dee gauf de Krauft. Un daut haft nuscht met mie to doonen, daut haft met to doonen, daut Gott werkjlich mol Krauft jäwen deed un doa, wua eena sikj von siene Jnod brucken leet. Un waut mie interessaunt es, dree von daut sent Prädjasch. Un daut wia doa nich. De Vodasch wisten sikj nich von daut. Soo Gott deit soone Dinja doonen. Un Gott haft dise Krauft, wan wie läwen, waut wie jleewen. Soo jinkj daut wieda en ons Läwen, wua ekj kloa kaun von zeijen, daut Gott deit supplyen, daut es de Krauft, wan wie em Gloowen verwoats gonen. Aus wie mol met de Famielje opp Mission foaren deeden, dan deed wie onse Heenafarm, sest wie mea bejäwen, onse Kjinja, un daut wia ons Schwieasän, waut doa niemols wull ne Han haben, un see jleewd, ne Han wia bloos toom Schafotten oppschieten. Nu kjeem hee no ons un befried sikj met ne junge Mejal, un wie äwajeewen am de Heenafarm. Un hee haft lota mie jefroacht, woo wie jemols jedocht hauden, am soont daut to äwajäwen. Oba ekj haud nuscht äwa jesorcht äwa de Heenafarm. Ekj sorjd väl dolla äwa äa marriage. Äwa äare Ehe. Fresch befriet. Onse Dochta wist aules von de Farm un hee wist nuscht. Kunn nich mol Enjelsch, wia doa en Kanada. Un see deed aul dise Dinja am halpen. Wada, wie leeten loos un ekj hab jeseenen, waut Gott deed. Wie hauden de ieeschte Heenabunch, dee deed soo goot aus noch niemols ea haud. Wie hauden am daut hee lieed. Un weet jie waut, daut wia nich bloos fa miene Freid, daut wia fa am ne Freid. Hee docht, hee wist nuscht, un hee wort dan wia bäta aus aule aundre records weesen. Soo, dit sent natieeliche Dinja, wua ekj kaun von zeijen. Un ekj hab daut kloa, daut Gott jeft de Jnod, Gott dee säajent aun dise Dinja. Un soo haft hee väl Dinja jedonen. Oba waut haft dit to doonen? Mau mol werkjlich gonen un doonen. Daut wie mol met onse Famielje opp Mission fuaren, dan kjrieejen wie mea een poa Jast. Un dee säden: "Mensch, weet jie, waut jie wellen? Es daut kluak, ne Famielje doa enne Staut nenn to nämen? Waut well jie doa?" Daut wia de aundre Sied doavon. Dan weet jie waut, onse Noba, dan Sesta, dee wieren besorcht äwa ons. Hab jie junt äwent em Kopp waut äwajetolt? Wie fuaren. Wie fuaren enne Staut nenn. Un wonden doa. Framd, met Mexikauna, neemen aun de mexikaunische Fru, waut Enjelsch kunn, toom ons Spaunisch lieren. Un wie fuaren verwoats. Wan jie mie vondoag wudden froagen, es daut goot, met de Famielje enne Staut foaren, Mission gonen, ekj wudd junt uk woarnen. Daut kost waut. Daut wia nich aula bloos just like that. Wan ekj daut aul jewist haud, waut wie beläwen wudden, wudd wie sennen tus jebläwen. Oba Abraham wist uk nich, wua hee han jinkj. Gott säd bloos: "Go von tus." Un hee deed. Un hee veloa de Fru. Wiels see luach. Soo aul dise Dinja, dee sent en dit bennen. Oba waut ekj junt rutbrinjen well es, wan wie läwen, waut wie jleewen, dan hab wie een Ziel, wua et han jeit. Un daut es wua Gott seenen deit, daut es wua Gott met ons es, daut es wua Gott ons beschitzen deit, wua hee ons halpen deit, un wua hee ons bloos vollfellen deit. Soo, wie haben hia noch een Varsch, Kolossa 2, Varsch 1, 3 sajcht et: Doa es een Rikjdom von Vestentnis to erkjanen daut Jeheemnis Gottes von ons Voda Christus. Hia sent mearere sea groote, vollstendje Wieed. Doa es een Rikjdom, horcht mol. Wan du werkjlich en disem Gloowen woascht läwen, daut hinjaraun to komen, daut es een bät de Jeschicht von dän Goltama, well ekj junt vetalen. Doa wia een Maun, dee haud een Fruchtgoaden. Un hee haud soone Junges, waut nich sea schaufen wullen. Veleicht soogoa de Ful nanen, ekj jleew, dan weet jie, waut ekj meen. Un hee es oolt un licht em Stoawbad un jrebbelt äwa sienen Goaden. Dan roopt hee siene Junges toom Stoawbad. Dan sajcht hee siene Junges: "Ekj well junt noch toom Schluss weeten loten, daut en onsen Fruchtgoaden doa es een Goltama, een Ama met Golt." Un daut passieet uk soo, daut hee stoaft, woat begroft, un dan steit hee aul derch es, dan felt de Junges met eemol bie, waut Papa sajcht. Doa en däm Goaden es een Ama Golt. Soo, see woaren sikj eenich, see woaren dän Goaden mol derchsäkjen. Un see säkjen dän gaunzen Goaden derch. Von Akj to Akj. No däm Goltama. Un see finjen dän nich. Es daut soo aus wie maunchmol doonen? En dise Dinja, waut wieetvollet sieekjen. Soo, daut es doa nich, oba schlieslich felt et mau eemol bie, hey, een Goltama, daut kunn uk sennen, hee haud am begroft. Dee wudd nich groot soo bloos von bowen stonen haben. Soo, see fangen aun to pikjen, to growen. Von eene Akj fangen see aun un see growen un see growen. Dän rein gaunzen Goaden derch. Wan see bie de latste Akj derch sent, daut es kjeen Ama Golt. Soo, waut deeden see? Kaun daut something bie sat, ekj stal mie soo väa, daut see sent no Hus jegonen, äa Schweet aufjewascht, un haben sikj doljesat un jejrebbelt, wudd Papa jeloagen haben? Wudd hee ons soon Stekj aundoonen? Un doa bie jrebblen, waut äa Papa wia, dee wudd daut niemols veläwen, dee es emma een trua Maun jewast. Oba aul daut Jrebblen, Tiet vesiemen, un sikj wundren, waut doo wie nu wieda, halpt et waut, ooda halpt et nuscht? Oba eemol gonen see noch wada em Goaden. Waut hab wie noch nich jedonen? Wan see dan em Goaden gonen, dan seenen see, de Fruchtgoaden es rein gaunz voll Frucht, soo aus noch niemols ea wia. Daut es waut see finjen. Nu, wan wie dan dit Varsch denkjen, daut es een groota Rikjdom, wan wie een Vestentnis haben un erkjanen doonen von de Jeheemnisse Gottes. Daut es haulf krakjt soo steit. Wie sieekjen no een grootet Jlekj, no een grootet Säajen, kjenn wie sajen, oba wie brucken dän Rikjdom to finjen en daut Jeheemnis, woo Gott schaufen deit. Hia kjenn wie nu sajen, dis Voda, dee wia soo weis, hee wist, woo väl de Junges wieren. Wan hee jesajcht haud, see sullen dän Goaden derchgrowen, dan wudd et eene bumper crop jäwen, wia et to väl jewast. Oba wan hee kunn sajen, daut es een Ama Golt, dan wudden see veleicht gonen. Soo, hia es eene Weisheit en disem Voda jewast, daut hee nich säd, jie motten derchgrowen. Hee säd, daut es een Ama Golt. Un dise Weisheit to erkjanen, kjenn wie bloos derch dän Gloowen. Dit to finjen, waut Gott fa ons haft. Un doa sent väl soone Dinja, daut waut wie en ons Läwen bejäajnen woaren. Un dan denkj ekj aun, dän Ama Golt waut ekj funk, dan es ekj mienen Goaden gaunz derchjegrowen, daut en Depression. Daut passieed, doa wua ekj groz vetald, wua Gott ons jesäajent haud met de Heenafarm. Doa passieed daut, wua Gott mie en Depression faulen leet. Un wua ekj mie gaunz veloaren feeld von Gott. Un dit es mie emma soon kloaret Bilt, krakjt soo aus dise Junges, daut see aules derchjegroft hauden. See jleewen, see hauden rein aules jedonen. Soo aus ekj en miene Läwen, ekj haud de Heenafarm doch jeloten, wie wieren en Casas Grandes, Mexiko, en de Staut, un schauften aules waut ekj schaufen kunn, om Seelen to halpen. Famielje wia doa. Dee hauden Drock en Office. Miene Fru haud Drock met Husoabeit. Un wie wieren voll. Un ekj fua no Campeche un ekj fua no Chihuahua, wherever, un schauft un kjeem lot no Hus. Doa bennen kruap ekj toop en Depression. Un daut es wua ekj jinkj sitten un säd to Gott: Hast du mie opp latst väajeloagen? Es daut aula uk nich soo? Un weetst du waut? Daut dieed een poa Joa, daut ekj met eemol dise bumper crop kunn seenen. Un daut es de Erkjantnis von daut Jeheemnis Gottes, daut ekj derch dän Gloowen werkjlich jerat sie, aus ekj daut feel ooda nich. Un daut es een Ama Golt. Ekj docht, Gott wia soo fein, aus ekj en Depression wia, hoped ekj noch emma, daut wie wudden met Kjneeen un bäden un am aunroopen, dan wudd wie dän Varsch, waut en Matäus 18, Varsch 19 un 20 sajcht, dan wudd hee ons daut jäwen. Un ekj deed nich. Weetst du, wuarom hee nich deed? Hee well mie nu een Ama Golt wiesen. Bumper crop. Daut wia, daut hee wees mie, woo met Depression omtogonen, enne Städ daut wajchtonämen. Un daut es, woo wie väl Dinja woaren beläwen. Soo es et met diene Beleidigung äwa dän Mensch, du hast halt dien Partner, dee saul mol endren, jo? Oba et kaun sennen, wan du dän Ama Golt woascht finjen, dan woascht du eemol aunwoaren, du hast jeendert. Ekj haud de latste Jeschicht von dis Maun, dise Fru, waut divorcen wull, soo opp Oajchste, jo? Well, waut passieed met äa, daut see dän mol aus een Kjint behaundelt, säd see, de Maun haud jeendert, oba werkjlich waut hia passieet wia, see haud jeendert. Daut es waut see aunwoat. Dit sent Dinja, waut wie aunwoaren doonen doabennen. Soo wieda, aun dise Dinja, daut wie werkjlich dit em Gloowen gonen, daut näakjste Dinkj, woo wie daut aunjegonen, woo daut sajcht, wie sent begroft derch de Taufe un oppjestonen derch dän Gloowen, wie läwen en am un sent nich mea doot en Sind. Soo, dan de 14. Varsch sajcht, hee haft de Satzung aum Kjriez utjetilcht un haft de Jewaultje effentlich besieecht. Kjikj mol, dit es waut du woascht en dien Kaumfläwen bejäajnen. Es et eene Beleidigung ooda eene Bettanis, waut emma du hast. Es et Mestruen ooda eene, waut emma du hast. Wan du woascht aum Kjriez Christi gonen, dan woascht du dit Jesaz aun die, waut emma jäajen die es, dan woascht du met eemol aunwoaren, daut es jefangen jenomen. Derch daut, daut du aun Jesus Christus jleewen deist, dien Gloowen utläwen deist, woascht du met eemol aunwoaren, miene Bettanis es faustjenomen, es wajchjefieet, es wajch. Ekj hab dit Bilt hia. Waut meent daut? Derch nom Kjriez gonen, woa ekj aus mien Jesazjefeel begroft. Hast du vondoag noch een Jefeel von, du motst mol endren? Du best oajch. Du hast daut oajch jemoakt. Weetst du waut? Dan läw dien Jesazläwen aun. Dan hast du dan uk noch waut aum Jesaz faust es. Weetst du waut? Derch disen Gloowen to läwen, doa hia bennen woascht du daut Jeheemnis finjen. De Erkjantnis von dise Weisheit, von daut wundaboare Jeheemnis Gottes, woascht du hia finjen, wan du mau eemol dien ieejnet Ekj woascht begrowen, soo aus dit hia es. Lichst unjajegroft, kjeene Action nich mea. Daut es dien ieejnet Ekjjefeel jäajen dän Näakjsten. Daut bruck wie to begrowen. Lot die nich aulahaunt Jewesse moaken opp dise Dinja, waut du weetst, waut aundre doonen, un du moakst die schwoa doamet. Lot daut loos. Lot junt nich vefieren von ieejensennje selfstjewälde Deemoot un Jeistlichkjeit. Du kaust die selfst aulahaunt groote Dinja oppmoaken. Jo, Gott säd to mie soo, un ekj sie soon Mensch, un ekj sie soona, un du hast die selfst jewält, woo du doa woascht sennen. Un du helst die nich aun Haupt Christi. Bruck die loos to loten. Wie haben hia noch een sea vollstendja Mensch, waut ekj junt uk well wiesen. Hab ekj aufjemolt, bloos toom waut erkjlären. Wan du läwen deist, waut du jleefst, dan hast du dän Heiljen Jeist. Un ekj hab hia dän Heiljen Jeist, dee es deep en dien Hoat. Wie haben aules erjäft. Wie haben aules jedonen, soo aus dise Junges haben dän gaunzen Goaden derchjegroft. Daut wie aula jeworden. Soo, un ekj hab hia eene Vollkommenheit. Wie sajen hia en Efeesa 6, daut see, wie wellen mol opphieren, mau emma wada Buße doonen, un emma wada de oole Oabeit doonen von bekjieren un bekjanen un taufen loten un fresch Grunt lajen un fresch Gloowen foten, wie wellen mol no de Vollkommenheit gonen. Un dit es daut, waut ekj well aus een Ziel nämen fa ons, toom erkjlären, waut wie kjennen doonen, om no dise Vollkommenheit to komen. Daut es, wie haben dän Heiljen Jeist en ons, un wie finjen 1. Johanes 1,9, daut wan wie onse Sind bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un hee vejeft ons dee. Un dan sajcht hee, un hee reinicht ons von aule Ontugent. Soo daut es waut passieren deit. Wan hee ons reinjen deit en ons Hoat von aule Ontugent, waut passieet dan? Dan sent wie rein un nich bloos daut, wie woaren erfelt. Waut wie latst, daut eene Bilt von dän belodna Christ, dän fria Christ, dän erfelda Christ. Un wan wie jestorwen sent to onse Sind, dan jleew wie, daut wie läwen. Un wan wie daut läwen, waut wie jleewen, dan woat ons Hoat jereinicht. Un dit hia es ons Jeist met Seel toop. Un hia kjenn wie seenen, dee rest, dee licht en daut Bad von däm Heiljen Jeist. Daut es ons comfort zone en disem Heiljen Jeist. Un dan waut passieet met daut? Dee Jan, jo, dis Jeist, dee moakt ons läwendich, daut wie, un weet jie waut, dit es Galata 5, Varsch 22. Dee Wieed sent hia bennen. Daut es onse toolbox, kjenn wie sajen, en ons Hoat. Soo onse shelves, dee sent aula voll von de Frucht von däm Heiljen Jeist. Wuaderch? Disem Heiljen Jeist, daut es waut daut es. Dee es de Grunt doavon, un daut es waut doa bennen lijen deit. Soo waut passieet dan met ons, wan wie daut haben? Wie sajen, en de Schreft sajcht et, waut daut Hoat voll es, daut jeit em Mul äwa. Soo wie kjennen seenen, dise roode Striep, dee kjemt von aul dise Dinja, waut emma doa fälen deit, daut kjemt ut daut Mul rut. Daut es wua wie voll von sent. Un wie bliewen nich voll von selfst, wie brucken waut nentonämen. Wie foaren Bootschoft to horchen, wie foaren Prädja horchen, Counselor horchen, wie foaren aulahaunt Dinja hieren. Daut kjemt aula hia nenn, toom ons erbuen. Un wie doonen kjikjen, wie läsen, wie seenen Bilda, wie seenen Klaussen, whatever wie doonen. Daut doo wie no kjikjen. Un weet jie waut, doa es, wua wie erfelt woaren. Oba dis Heilja Jeist, dee haft en Kontroll en ons bennen. Ekj haud een Filta. Ekj haud ieescht een Filta aufjemolt. Soo, wan hia waut nenkjemt, dan wie kjennen sajen, de bleiwe sent goot un de roode sent schlajcht, moakt kjeen Unjascheet, daut aundre wajch. Oba en ons Ua jeit beides nenn, schlajchtet un goodet. Ons woat jeflicht un ons woat jeloft. Ons woat jeflicht un ons woat jesäajent. Ons woat veacht un ons woat jeloft. Waut emma wie aun wellen, daut woat beides. Soo, un waut passieet? Ons woat fleeschlich Dinj nojerät un ons woat jeistlich Dinj nojerät. Beides. Soo, daut kjemt hia toom Ua nenn. Un weetst waut? Daut jeit hia aula en disen Filta nenn. Un dis Heilja Jeist, dee deit hia oppaussen, waut hia em Storage nenn kjemt, en de Packkauma nenn kjemt. Daut es waut dee oppaussen deit. Es daut soont, waut een Fluch es, fa mie, waut ekj gaunz kloa no däm Heiljen Jeist kaun froagen un seenen, auf ekj hia wua Vefluch rum hab. Un wan ekj werkjlich een Kjint Gottes sie un Kloaheit hab äwa de Sach, daut ekj erfelt sie met däm Jeist Gottes, dan hab ekj hia kjeen Storage von Fluch. Kjeena Akj em Hoat haft Fluch rum. Soo, waut es et dan? Daut jeit em aundre rut. Biem Drain, daut es een Drain. Kjemt doa waut Goodet nenn, Fräd ooda Leew ooda Jeduld ooda whatever daut es, kjemt doa nenn, daut jeit doa en dise Erfellunk nenn. Un dan hab wie de Varsch, waut wie soo mank hauden, von wie woaren doano Gowen kjrieen, aus wie de Jnod nämen. Daut es waut hia passieren deit. Wan wie dise Jnod aunnämen doonen von Gott, daut kjemt dan Fluch no mie, daut ekj däm rutloten doo ut Jnod von Gott, dan woaren miene Gowen erfelt. Un weet jie, woo daut erfelt woat? Du hast een practice en daut. Un de practice es soo, wan een aundra Mensch mie domm sajen deit, dan hab ekj een practice met disen Fluch loos to loten un mie nich oppräajen. Oba daut es aula jejrint opp disen Klotz von Woarheit. Wan mien Gloowen steit doa bowen, un de Woarheit es Woarheit, wan ekj waut hab orrajcht jedonen, waut deit et dan? Dan repent ekj. De Heilje Jeist sajcht mie, yes, du best orrajcht, du motst repenten. Daut deit hia bowen eendeelen. Weetst waut, wie finjen daut uk en Hebräa. Doa sajcht, Gott sien Wuat es schoapa aus een tweeschniedjet Schwieet. Daut kaun dise Dinja scheiden. Un dan, wan ekj nu well junt noch een Bilt moaken, woo eefach wie dit nämen kjennen, es, wan mie wäa bloos hastich fleeschlich waut sajcht. Dan weet jie, ekj hab daut sea kloa jemoakt, even en miene Klauss jejäft. Mie deed daut to eene Tiet soo sea väl ut, wan mie wort jeloft ooda wan mie wort veacht. Wan doa mau eemol wäa waut säd un deed, oh jo, dee Klauss, daut helt daut hett woarschienlich, woo ekj dan wia, plups ekj rauf. Wan ekj haud hia en dise, ekj noch een storage von, un haud vestoakt noch huach met, woo ekj soo docht, wudd fein sennen, aus mie lowen deed, wan ekj docht, wia veleicht aul dee doot, waut ekj deed. Daut finj ekj doa bennen, jo. Un dan deed mie daut sea bothern, wan mie veacht wort. Oba dan mau eemol fuaz doaropp säd mie eena, woo fein et wia, dan fluach ekj wada gaunz no Hemd. Ah, jo, daut es doch fein. Mie, ekj recht mie sea no, waut von buten aunkomt. Soo daut must uk rut, daut haud hia nich Rum. Wan de Heilje Jeist erlaubt daut nich. Un wan ekj daut ieescht kloa hab, dan wan eemol deit mie daut nich soo väl ut, waut jesajcht woat, ekj kaun even aun de Saj daut sortieren. Un ekj bruk maunchmol daut Biespel, daut wan miene Fru mau eemol kjlien bät fleeschlich es, dee haft veleicht aul dreemol waut bestalt aun mie vom Stua. Un daut dredde Mol, dan kom ekj wada no Hus, fruach see, hast du daut jebrocht? Dan saj ekj, nä. Un dan, waut vejatst du emma, waut ekj bestal? Hab ekj noch mau dreemol. Weet jie, waut ekj dan kaun doonen? Dis Filta. Dee nemt de Wieed hia aula aun un daut eene Wuat, daut flicht hia rut. Waut, weet jie waut von? Emma. Because daut es nich Woarheit. Wan ekj uk noch meist emma hab, oba emma es nich Woarheit, soo daut Wuat kaun ekj nich en mien Hoat nämen. Soo dan hab ekj de Sauz bloos daut kloa, waut vejatst du vom Stua to brinjen, waut ekj bestal. Un daut haft hia fein Rum. Because daut haft aula met Leew un Jeduld un aul dise Dinja to doonen. Dan kaun ekj doa gaunz jeduldich un leew sajen, I'm sorry, ekj hab vejäten, ekj woa daut woll doonen. Wan ekj daut Wuat emma hia nennäm, weet jie, waut dan passieet? Dan woa ekj sajen, waut sajchst du emma? Daut es nich emma, waut ekj doo. Dan feit daut nich aun. Un dit es dise Vollkomenheit, wua wie wellen hangonen. Oh, maunch een Mensch woat sajen, soont hab ekj nie nich. Soon Mensch jeft et nich. Oba et jeft soone Vollkomenheit. Daut weit ekj. Soo, dit es een Dinkj, wan wie werkjlich em Gloowen läwen, waut es hia? Wan ekj daut läw, waut ekj jleew, em Gloowen läwen, jo? De Gloowe es de Grunt, doa bowen läwen. Soo, dan wia dit Bilt von 22, daut wie kloa haben, wie gonen Schräd verwoats. Un dit es, waut ekj junt aula wensch, daut jie wudden nich bloos hia sitten un horchen, wan jie ieescht no Hus foaren, dan daut jie gaunz kloa haben, somebody woat waut endren en mien Läwen. Christus sien Läwen, daut woat action nämen aun mie, un ekj jleew, daut woat schaufen. Jo, soo väl mol sent de Menschen, wan dee meist waut jie lat sent, dan sajen see, jo, dit es hia soo scheen jegonen, daut es soo wieetvoll, oba woo woa ekj daut doonen, wan ekj tus sie? Plötzlich kjemt wada dit, jleefst du dan, waut du läfst? Ooda jleefst du daut, waut ekj jeläft hab? Ekj hab aul ea aulahaunt jedonen, daut deed dan, ekj foll dan wada fa strenj, oba woarschienlich nu wada. Weetst waut? Dan rant dien Gloowen daut Läwen hinjaraun. Du weetst, woo du läfst, un du hast vesocht, dien Gloowen dan auntopassen. Reema 14, Varsch 22. Hast du dän Gloowen, dan hab dän bie die auleen. Lot nich dien Jewessen mank spälen. Lot nich diene Jefeelen mank spälen. Hab disen Gloowen faust. Seelich best, Wan du de Kloaheit hast en die, dit es waut jepassieet es, dit es waut de Woarheit es, dit es waut ekj aun jleew, un dit es waut ekj läw. Un dee Staup woa ekj nämen. Wan du äwa dien Jewessen twiewlen deist, un dit es waut krakjt soo, wan du äwa dien Gloowen twiewlen deist, woat et schaufen? Es daut werkjlich? Kjenn wie werkjlich loskomen doavon? Bruck ekj miene Läwenstiet doabennen läwen? Wan du doaräwa twiewlen deist, dan wirkjt daut soo Sind. Daut wirkjt krakjt soo Sind. Ekj saj maunchmol, ekj well nich sajen, daut daut emma fuaz Sind es, oba daut wirkjt dan dise Sind. Dan best du en dise schwoare Loag. Daut kjemt nich von Gott. Soo, daut es de Uasoak, wuarom daut wie nich kjikjen no aundre Menschen, waut dee doonen, rechten aundre Menschen, waut dee doonen, ooda rechten ons no aundre Menschen, daut wie werkjlich disen Gloowen fausthalden opp de Woarheit Jesus Christus un gonen doa hinjaraun. Un daut sent dan, wan de aundre Mensch, ooda wie wudden veleicht sajen, na jo, wuarom ekj wada? De aundre doonen nich daut aula, oba bloos ekj mau. Wada von mien Läwen, waut ekj derch de Tiet maunchmol jebeläft hab. Weet, aus ekj een Junge, jung wia, von 8, 7, 8 Joa, soo waut, dan bekjieed mien Brooda sikj. Un ekj haud aul wesse Tiet een bät soone Angst, waut woat met mie woaren. Ekj wia nich emma jescheit, maunchmol een bät goschlich, nich jehuarsom, soo Dinja staut. Dan wenscht ekj mie soo, wan ekj mol 16 ooda 17 Joa wia, wua ekj uk kunn jetauft woaren, wiels ekj haud sikj to hoolen, wan ekj wia jetauft, wia de Mensch endat sien Läwen soo sea, dan wia hee seelich, dan haud hee daut jemoakt. Un dan wenscht ekj mie emma, wan ekj ieescht mol doa wia, nich? Nu wia ekj bloos emma schuldich, ekj wia kjeen Stekj enne Famielje, daut wia emma aula miene Schult un wan ekj wäm must goot moaken, wan ekj wäm must horchen, daut wia aules Elren, dee must ekj emma horchen. Dan docht ekj soo, wan ekj ieescht eemol bekjieet wia, dan wudden aunfangen aundre jinjre Junges no mie komen. Wiels ekj must nu no väl bekjieede Junges gonen bekjanen, denkj ekj. Dan wudden dee no mie komen bekjanen. Un dan aus ekj ieescht bekjieet wia, wort ekj en, oh, daut es gaunz aundasch. Ekj docht, ekj must doa noch emol wada bekjanen. Hab ekj doch wada jedonen, must ekj wada no Mame gonen bekjanen, ooda no Prädja gonen, ooda no Noba gonen, must ekj wada bekjanen. Na jo, ekj wia noch junk, oba ekj docht, soo ekj ieescht befriet wia, dan wudd sikj daut mol endren. Dan wia ekj een weisa Maun, Lied, wua ekj must hanjefoaren, wudden Junges no mie komen bekjanen. Ooda miene Fru weets wudd mol, dee must mie unjadonen sennen, dee wudd väl mol Fäla moaken, dan wudd ekj komen no mie bekjanen. Weetst waut? Aus ekj befriet wia, must ekj wada no ar gonen. Must no ar gonen bekjanen. Un irjentwan säd to mie, wia dan jewast, daut ekj mie soo säd, ekj must no ar gonen räden, doavon daut ekj mol befriet wia. Nich, dee wia beleidicht wia, wia. Un soo staut jinkj daut wieda. Dan docht ekj soo, hey, wan ekj mol wudd 50 Joa sennen, de oole Ooltjes. Ooda wan ekj mol kunn Prädja sennen, dan wudd ekj mol komen aufragen. Ekj sie noch nich Prädja, oba waut ekj sajen well es, dit wia miene Enstalunk, jo. Ekj woa noch mol bat doa komen, wua ekj perfekt sie, un de aundre woaren mol kjneeen fa mie. Weetst waut, doa hab ekj mie oppjejäft. Un wan Jesus nich doa jejäft, eejentlich wia. De Fräd en mie haft nich to doonen met daut de aundre bie mie bekjanen komen. De Fräd en mie haft to doonen met waut ekj met daut doo. Daut ekj daut hab. Wua es dit Gloowen? Wan ekj mien Ziel em Gloowen no Christus sat, dan läft daut, dan es daut doa. Näakjste Dinkj, hast du Krauft jäajen de Sind? Hebräa 6, 1 bat 2. Daut es wada daut selwje. Hast du dise Macht? Weetst du, daut du kaust jäajen Sind stonen? Kaust du jäajen Beleidjunk stonen? Wan dien Maun ooda Fru die grunzt, ontofräd es, onjeduldich es, venervt es, trotzich es, kaust du doa äwakomen? Wan du nich kaust, läfst du dan waut du jleefst? Ooda jleefst du dan waut du läfst? Kjikjst du dan bloos no een aundra Mensch? Woo deit dee daut? Ekj weet daut, daut wan wie en Sind sent, dan moak wie nich onse ieejne Trubbels. Daut es daut aundre Dinkj. Ekj weet daut, wan wäa een anger problem haft, dee weet nich waut hee deit fa de Famielje. aus du een Kjint best, ooda aus du een Maun best, eene Fru, eene Mama ooda Dad, wan du een anger problem hast, dan weetst du nich, waut passieet. Because du best en dise Näwelwolkj von anger, wua du nich kaust seenen. Soo es et met Sind. Wan wie en Sind sent, dan sent wie blint. Un nich bloos blint, wan wie en Sind sent, sent wie em Diestren. Wie brucken em Licht to komen, daut wie seenen kjennen. Un wan wie em Licht sent, dan woa wie en, waut es. Soo wuarom, wan du dit jleefst, dan kaust du daut läwen. Dan kaust du nom Licht komen. Wan du mau eemol diesta feelst en die wada. Un weet jie waut, auleen wan sest wäa mie orrajcht deit, dan feel ekj diesta. De baste Rot dan es em Licht to komen. Daut et wada kloa woat. Daut ekj wada seenen kaun, waut meent em Licht komen. Well, met mie selfst bekaunt sennen. Jemeenschoft haben met mie, daut ekj erkjanen kaun, daut es diesta. Un doa es eene reason fa, wuarom daut diesta es. Un ekj kom nom Licht met daut, om daut ekj seenen kaun. Un weet jie waut, hia kjemt dise Vejäwunk. En dit Licht es de Stroom von Vejäwunk. Doa es de Ama Golt. Doa kjrichst du de bumper crop. Wan du doa mau eemol sitst, oh jo, jana es em Diestren, doa wan dee de Mies steit. Un ekj sie hia em Licht, un mie es daut kloa, wuarom dee soo deed. Un de baste Wajch, waut ekj kaun doonen hia, om eene bumper crop to kjrieen, es jan Mensch vejäwen un däm daut Licht to wiesen. Dan dreit et om, dit es daut Jeheemnis. Un de Erkjantnis un daut Jeheemnis Gottes, waut es Ama Golt es, jo. Wan wie jebungen sent, waut dan? Daut jeft je aundre, wie sent bäta sennen aus onse eejne. Soo, dit es eene feine Prüfung. Best du negativ ooda best du positiv? Oba noch daut well sennen, waut, weet jie aul, waut negativ moaken deit, waut jie aul behoolen haben, jo? Dit Bilt. Wan du huach en Jefeelen best, dan woascht du woarschienlich negativ aun Dinja aunkjikjen. Dan woascht du negativ sennen, met wäm räden gonen, met wäm zeijen gonen, met wäm bekjanen gonen, met wäm daut Licht wiesen. Best negativ, because mie feelt sikj soo, daut woat nich schaufen. Mie es Angst. Waut woat et doonen, wan ekj däm waut saj, waut ekj feelen doo, ooda waut mie, woo mie daut jeit? Daut es negativ, miene Jefeelen sent soo. Wan ekj de Gloowen huach hab, dan kjikj ekj positiv doa, oh, dit es eene Jeläajenheit. Hab lang nuscht met däm to doonen jehaut, un mie kjemt soo väa, dee jleicht mie nich soo, because bie de Kjoakj jinkj hee mie bloos verbie, ekj wull am nich seenen, gooden Dach, un hee säd gooden Dach un jinkj auf. Daut es rein kjeen Problem nich. Dit es eene Jeläajenheit, nu kaun ekj mie eenje wada Leew haben. Ekj hab aule Menschen oppjefelt met Leew, daut fält aul kjeena, oba nich mol eena kaun ekj wada. Frei wie ons to de Beleidigung? De Bibel sajcht, wan wäa Doms rät von junt, freit junt. Kaust du daut aul? Wan du daut werkjlich kaust, dan läfst du, waut du jleefst. Daut es Gott sien Wuat ons. Näakjste Sied. Sent wie noch emma Kjinja? Sent wie noch emma soo haulf vetwiewelt? Bodat ons daut, wan aundre ons een bät utgrunzt? Bodat ons daut, wan de aundra kaun waut bäta aus ekj kaun? Hebräa 6, 1, 2, woa wie mol volkomen woaren. Woa wie mol opphieren met bloos emma wada met de Buße doonen. Woa wie mol opphieren met beleidicht woaren. Woa wie mol opphieren met betta sennen. Woa wie mol opphieren met emma wada Buße doonen un prachren Gott om Vejäwunk. Woa wie ons mol loten erfellen, verwoats gonen un läwen un Christus rutdroagen. Doa es, wua wie aun dän Stroom von Läwen sent. Doa es, wua de teuflische Macht henjen blift. Ekj moak doa mol een Biespel von een Woagen. Du setst daut hia opp een Woagen, een Mett Woagen, un du paust hia von dän Teufel opp. Du jeist am emma rauf. Dee well dan oppkrupen, dee well dan oppkrupen, dan schopst du däm doa rauf. Dan schopst du dee Sied rauf, dee schopst dee Sied rauf, un dee Sied. Daut es bloos gaunz drock. Dach fa Dach, mau emma fighten jäajen dän Teufel. Saj mol, lot dee Teufels mol tachen, doo mol moven. Go mol, verwoats. Soo aus Gott to Elia säd: Sto mol opp un go. Sett die nich bloos emma un fight. Un du woascht doot meed doa. Pracha nu Gott, nemm mie hia mol fuat, daut es bloos een fight hia opp dise Welt. Weetst waut, Gott haft waut bätret fa ons. Wie motten verwoats gonen, daut waut wie jleewen. Wie woaren kjennen 3000 Menschen bekjieren. Soo aus de ieeschte Dach wia, aus Petrus doa räd, voll met däm Heiljen Jeist, daut waut du un ekj kjennen vondoag sennen un mol verwoats gonen. No de Vollkomenheit, Lukas 1,17, em Jeist un Krauft von Elia. Waut fa een Jeist un Krauft? Hee muak onjleewje Menschen, brocht hee no Gott. Hee deed äwen de Priesta doot moaken, waut de Teufels deenen deeden. Kaust du daut uk? Hast du de Macht en dien Heim, de Teufels rein aula doot to moaken, bloos met em Jeist läwen un zeijen un verwoats gonen, dankboa sennen, Moot toospräakjen? Weetst du waut daut deit en de Famielje, wan du aus Voda aunkommst, kjemst no Hus un sajchst: "Ha, junt sitt et schmock, jie haben een feinen Dach, jo." Krakjt soo saj. Ekj sie soo schaftich, vondoag woa wie aula sinjen. Oh, ekj kom no Hus un, jo, haft aula nich jeschauft, jana betolt nich de Schult, un jana well wada Jelt lienen, haft aul Klompen Schult un betolt enne weinich. Waut deit daut en de Famielje? Unkas es daut aul mol reed, waut hee aul wada nich Unkas reed. Daut es daut Jäajendeel von daut. Wie haben mol aundre Wajch kjikjen un werkjlich mol em Moven sennen. Weetst du waut, de Teufel blift wiet hinjen. Dee kaun nich soo bosich aus Gott kaun. Dee haft väl jratre Krauft. Gott haft jratre Krauft aus de Teufel. Noch eena, Lukas 24:49. Blieft en Jerusalem, bat junt de Krauft von däm Jeist jejäft woat. Wua saust du bliewen vondoag? Moak kloa, daut du toom Biespel, du hast die derch Gottes Fierunk entscheet hia to komen. Nu moak kloa, daut du hia blifst, waut Gott die erfelt haft. Daut, waut dien Velangen wia, toom häakomen, moak kloa, daut daut passieet. Un waut saul et sennen? Blieft en Jerusalem un wacht opp Gottes Krauft. Aposteljeschicht 1:8, de Krauft von dän Heiljen Jeist. 4:33, daut es de groote, jewaultje Krauft un dise Auferstehung un Jnod. Un dit es waut du beläwen kaust. Dee es fa die. Doa darfst du nich aun twiewlen. Doa darfst du nich wada haulfwäajes wajchgonen, twiewlen, doonen, sieekj Plauz jerat, sieekj nich. Saj: "Oh, woa ekj noch wada doll woaren, woa ekj noch wada beleidicht woaren, woa ekj noch wada Bettanis sennen?" Moak die kloa, wua du best. Hia es noch een Bilt, waut wie wiesen wellen, daut du disen Wajch gonen kaust. Daut es gaunz kloa Gottes Haunt. Es waut mie derch rein aules soo fein derchfieren woat. Wan ekj aun siene Haunt hoolen doo, dan es doa kjeena, waut mie von am wajchrieten kaun. Reema 8, latste Enj. Doa es nich een Dinkj, waut mie kaun scheiden von Gottes Leew. Een Doot, waut doa kjemt, oba daut es, wua ekj mie aun hool, un daut es, wua ekj derchjefieet woa. Stefanus, dee haud eene Krauft en disen Gloowen. Jesus haud eene Krauft en disen Jeist. Doa sent noch väle, väle mea Varsch, wua dise gaunz jewaultje Krauft jäajen beese Jeista sent. Hast du dee? Lukas 11:13. Wie kjennen onse Kjinja goode Gowen jäwen, oba woo väl mea jeft Gott ons dän Heiljen Jeist, wan wie bäden? Hast du jebät om dän Heiljen Jeist? Jleefst du, daut Gottes Wuat es Woarheit? Daut du kaust bäden om dän Heiljen Jeist un hee woat dän jäwen? Johanes, 1. Johanes 3:19. Wäa ut Gott jebuaren es, deit nich sindjen. Aulsoo, de Seel kaun nich mea sindjen. Wuarom nich? Wiels wie sent Kjinja Gottes. Wie sent nich mea unja daut Jesaz, unja de teuflische Macht. Dan sajcht hee, un dit woat sikj utwiesen aun mie un aun die. Wie sent entwäda Kjinja Gottes ooda Kjinja des Teufels. Un wan du Sieg hast äwa Sind, dan best du een Kjint Gottes. Daut meent nich bloos bäden opp de Kjneeen un sajen: "Jesus, west du en mien Hoat nenkomen, nu sie ekj een Kjint Gottes." Daut meent noch, wie haben de Krauft, jäajen de Sind to stonen. Wan du daut nich hast, dan best du een Kjint des Teufels. Daut es waut hia sajen deit. Hast du dän Gloowen aun dise Krauft em Jeist, daut du kaust loskomen von diene Probleme, waut du stendich metdrajchst? Matäus 10:24 sajcht: "Dien Ziel saul hecha sennen aus dien Meista." Ooda saul nich hecha sennen aus dien Meista, dee saul sennen soo aus dien Meista. Dit es een interessaunta Varsch, waut wie doa finjen dan en Matäus Kapitel 10, Varsch 24. Daut es rajcht kjintlich un eefach aunjesajcht. Dien Ziel saul nich hecha sennen aus Jesus es. Daut saul bloos doa sennen, wua Jesus es. Wuarom? Wiels wie kjennen nich hecha komen. Daut es ons Ziel, daut es ons Punkt, daut es ons Städ, wua wie han wellen. 1. Korinta 1, 18. Waut sajcht et hia? Die Offenheit für das Kreuz und Buße macht uns frei von Sünden. Wan wie op sent, nom Kjriez to gonen, waut meent daut? Wan ekj op sie, to aulemaun, yes, ekj sie oajch. Un ekj see hia eene groote Jeläajenheit fa ons aula. Doo die mol een kjlien bät nenloten, aul dee Schwierichkjeiten, waut du hast, wua du trigjkjikjst en dien Läwen. Lot et sennen en dien Eheläwen, lot et sennen en dien Heim. Schwierichkjeiten, waut passieet sent. Bettanis, waut passieet sent. How about du wurscht mol entscheiden, dee aula loosloten? Un bloos eefach mol nie aunfangen, dien Läwen. Ekj vejät, waut doa hinjen es, un strakj mie no daut, waut doa väaren es. Auleen derch de Vejäwunk von Jesus Christus. Un weetst du waut, doatoo motst du daut näakjste Bilt haben, wua du kaust äwa dee Probleme kjikjen. Un kjikj mol en dien Hoat nenn, waut dien Hoat velangt. Un moak doa mol eene Kloaheit, daut du opp disen Gloowen, waut du deep em Hoat hast, opp Jesus Christus, daut du opp daut aunfangst to buen un verwoats to gonen. Un lot daut oole Läwen, ekj jleew emma, eene Bekjierunk brukt wie loos to loten, waut vegonen es. Daut hab wie sea kloa jehaut. Soo bruck wie aus Kjinja Gottes, waut bekjieet sent, en onse Trubbels, uk mau eemol krakjt daut selwje doonen. Mol loosloten, de gaunze garbage dumpen un moaken niee Aunfank doa. Un dan sent doa emma dise Obas hinjaraun. Sent wie Oba-Christen? Kjan jie een Oba-Christ? Yes, ekj well, Oba. Yes, daut stemt, waut du sajchst, Oba. Un ekj wudd jlikj, wan jie daut Oba vondoag mol unjadoagen. Jana haud jie daut wan un Oba mol unjajegroft. Dan es et foadich un sajcht, oba daut woat niemols woaren. Daut brukt daut Plauz. Un daut sent Dinja, wua jie junt selfst priefen kjennen, wua ekj mie priefen well. Sent wie emma noch Oba-Christen? Ekj well, jo, Oba, miene Läwen. Ooda Oba, dan woat jant noch aunfangen. Dan woat dit noch mol. Aul dise Obasch un dan. Soo, wäa haft een Jedanken mettodeelen?